كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Ва Ӏалайкум ассалам. 4-5 грамм деши ду шен баха. Цунна закат мел дала деза, шарахь массаза дала деза, и хьанна дала деза, ши чохь инвалид ю, да воцуш тӀехь. Цунна дала мегар дуй ша. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Деши, нагахь санна, хьан деши Ӏа лелош долу, тӀедухуш Ӏа лелош далахьа, цу тӀе закат дала деза, ца деза аьлча, Ӏеламнехан къовсам бу. Жоп луш верг дала ца деза аьлла. Ац мазхаб тӀехь ву. Иза мазхаб, ШафиӀи мазхаб ду иза. Лелош далахь, тӀедухуш лелош далахьа, цу тӀера деши дала ца деза. Амма юха а деши тӀе закат маца луш ду, и деши вӀадиллина лаьтташ далахь цӀахь. Юха далахь иза, цунна 85 грамм цӀена деши дуй, чистое золото. Цунна тӀера бен дала дезаш дац иза. Нийса шо даьллехьа, шо даьллачул тӀаьхьа, и кӀезиг даьллехьа, цӀахь далахь иза. Амма тӀедухуш лелош долу, тӀеюхуш йолу, кечлуш тӀеюхуш йолу хӀуманаш елахь, деши чӀугарш елахь, елахь, лелош а царна тӀе дала ца деза, иншааллахӀ. ТӀаккха иштта ду-кх иза, 85 грамм деши далахь, шо даьллехь, цу тӀе 2%, ах процент закат лур ду. Хьан гергара иштта а бохуш санна иза, елахь, къе елахь, иза цунна деллачу, гергарчу нахана деллачу дика хир ду. Айхьа кхобуш болу нах барий, царна дала ца мега, хьан вераснаш барий, хьан нафакъа тӀехь берш, царна дала ца мега, хьан берани, иштта царна дала ца мега. Ахьа кхобуш боцурша, царна дала мега иза. والله تعالى أعلم وأحكم.